joy for us to welcome you. Oh yes, we're so happy to welcome you. Our we will come to you. This is our happiness to show our love and to sing it with praise. As the waters all rejoice to show our love and to into this area. Our we will come. We've been longing for these hours when you come into our midst. We're so happy that you have come to share your love. It's a joy for us to welcome you. Oh yes, we're so lucky to have you here. Our we will come to you. This is our happiness to show our love and to sing you with praise. As the waters all rejoice to show our love and to into this area. Our we will come, our we will come to you. This is our happiness to show our love and to sing you with praise. As the waters all rejoice to show our love and to into this area. Our we will come into this area. Our we will come. Kasunü, nü khyang ajinung shulüm nü tsuchosü mah, atapnung nü tsuchosü mah, tanyesü, nü lümlong, nü nyicheh, rachon nü tsuchoba lile, tanyesü, kasunü tusü ajinung mühle, Hütsüeko amümainung ihsa KASU nenglanü khüdu anyita nüte kire. Ila, jingyu jade, ihsa KASU, wüsürti pongtiriti, khodesü. Hütsüde müchang adesü president, ihsa KASU, ko, hiba ila. Achizarti amülung, adesü. Ihsa, yangdong müipi, yangdong ihsa KASU la le, he kamara lepü, chairman lepü, khüto doko, adesü hiba yangdong la, he kamara lepü, kambarati, publicti, khüto doko, nührü apüm khyang, jingre müla cherba. Chenye, nührü lete le chemuli li yakla, ichang, hiroh-i, theshela yocheko, ta ihrü le, akarü sü khümü yingashe, achinung la sü khümü ipu, aba, chemuru suro la, atham sü la ihrü suro soko. Hütsüle dele, kang müyimünga, aziro la liro de, yikhe, tsü dele tsü, ihsa koso thang thang. Atütale, ihrü pekula, ati ashelong la tsü kama teo yangdong müipi, nye tharere sü müpilile, chemula liroba. Ta, akulang la dele hi, ihsa chemuro te, tsüti ala ala tong lile. Tanye, hiba hite tsü, chenye hiba hi shang tsü, hi pekya hila tsü, adele ihsa turule, tsüti ola, müshoti, ati te hi, hi pekya. Ko tsüla tsü dele, chenye na ihsa hi, asiye. Tanye ta turule, yangdong müipi, shiming kelung tsitara, langsa tsitara, shichinyong dire tsitara, o te tsüla phalung yang. Hütsüri hütsüri ar tsita yale, shiming kyo yale, anyi tsi yale, aki phayang, hütsüro-i. Shiri hütsüri hütsüri tsishepa shiming kyo yale, anyi tsi yale. Mahkhang le siri yang tsüro tsüro, shiming kira anyi tsire ta yale. Ihsa turu le se, ihrü müthekang, anyi müya, lise, shiming kilong te dele, müchungti müchesohlong, tunga apüm le, hele sa ta ichi be chesoh taraba. Hütsüle, ihsa chemu tsü alang kinye sü müchikang. Ihsa chemu nguchiba tsü dele, chenye ihsa shang ila le, kinye sü müchikang nung yureba. Adele, kode, lutse müsho, lutse müsho tsireba, chenye, lusha sa kangbe, ihsa le, ti tse nyelong, mangtse lalong, hütsübe kanglang tsü dele, tsüti müsho be tsireba, atiuba. Tsüti tsü alang alang atong lile. Tanye ya tsüri tsü achingsa. Tanye chenye na ihsa le. Hi pekya la tsü. Tsüti müsho. Tsüti müsho tsü hi. Apüm. Ya ko kyabang. Shichira, yongtira. Shiming kira, anyi tsira. Hütsü tsabe kangla. Kode lisa su nung lang la dele tsü. Tsungsak yo tsaraba. Tsungsak yo tsü, nyitsarü apüm ihsa sa ko tsanung kümüde sele. Su apüm pipülung khüdula tongnung, tsung pipülung nung cho. Tedele ihsa pisalung pisako. Lisa sulung, mata de. Arüh pepurü la dela tsü. Pepuba la hala khüdu laksaba. Shusanglong. Tsungsanglong. Atebe kangla. Langla. Yangla shingrü papa. Mürongla shingrü papa. Kho shaba dele. Kho. Atu dele. Lusanung. Shebe sure. Ite arüh tsü mürongla shingrüti, yangla shingrü. So, mütsa ke. Aba mürongla shingrü le langsang. Langsang o pe ati ke shemele. Changshino kole. Cho, usa ture le. Tu ke shemele, makyala. Changshino kole. Atebe tile, yangrü shebe su, lusanung tireba. Shi shingu kangle, hey, khüdu bi yale. Ihsa ba kyala, shi shilile. Akangle tile ta tuli be, tulo, kanaro, kanaro rosho. Aba tile ta kisa tingbe tile. Ata, Lisa su lo pai. Ita tsü, tsüti müso tangbe kanglang tsü. Atele tele, ihsa turüti tsü, shanya te hi, ro yara azar ti. Mütsa bara ba tsü müsip tsü, sabong müli, Mahkhang tele, lümcho tele fakang müli. Apüm te tele, lulong ube lulong. Ya, müsokiti kutile, shechang ba zemüli. Chongshang yelong. Yimung kuza bu mümütsak be ta lulong ulong. Tsangwi mütsa tokba müli, tu zemüli. Ihsa turü te, ate to liro ba. Ita te tele, ihsa Chünye shang ilale. Alimih tsüle mülishiko. Turü le aching chaba, turü le achak chaba. Turü le nangsak pisak ba tsüri tsü müli. Khüta be achema ke chero song. Khüta be tele kuchi chinung, ching khang khang nung. Ate tu hiba shang le mülishiko. Ta ihsa le tsüri tsü Tsinye sü Jemu yangthsa hi müpülung bai. Jemu yangthsa le ihsa turü le salang mi nga yak sü mütakhang le müchesho le bai. Lang kusü mütabe so khang le la hile iri tsuruma. Alang ku mütatu hile iri tsuruma ba de le. Ihsa turü le chowa khwa za tse. Ate le, chungkürü le nga yak kilung. Acherü le Ate se, khayak be la tere ba. Ate be kang la tere te la. Lang ku mütakang le ate se. Ya, asana turü le. Ya, ile iri chim, iri tama. Ile iri tse ma ba de, ihsa müli yore le. Ate le te le, lang ku se ita turü le tere ba se. Kang nga yak se kire ba. Nga yak ba kikang la de se te. Ya ile iri tama. A be müchesho re ba ta li. Ate le te le ihsa Jemu yangthsa. Jemu yangthsa tsü alang atung chiye tsü müchika. Chiu no kang le ati kati chiro kang le nyamo mücha ta chiye tsü mütakang no. Ate le te le a. Ihsa. Lisa bisa ude. Khüta be ihsa le. Tsal pirti le. Tsal kya chino. A. Tsale, abe, shui shinung se sheyora ba. Aro tsaro nyese, aro ro ro nyese, tsal yoro sangla mütsalung. Ting ting kalapa, hatsele, ro nyese, tsalung. Akole, tsal bira tsalo tsalo ba. Ko ala la tele sa turu te tele sa, Khidong tsü ala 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 papa. Titsü nye te khidong tsü papa, mamtsala te khidong tsü papa. Mahkhang la te sü lutang te khidong papa. Machi te khidong papa. Kula lungba te sü. Te te ise ma khungkuli te chila. Ihsa turü le. Kedar diye, kumkhir diye. Tungkuri je chila upa aroma tala te shitale, thala kyang muje tale. Mahkhang le tue abe uli tungkuri je chila te lungmi le. Lungmi tale, chi tale. Pongbe thali shisho le, je byo ro. Atele tele, ihsa jümü yangthsa hi tsü müpülungba. Chünye te government asi asi. Chero je ko le te le jümü yangthsa ihsa le müpichi pe pakhang le. Ko be le pe kunang te baro ihsa turu le a ile ituru ma. A ile ihsa itrama. Ihsa mücheshoro. Atele chünye limih yangthsa hi tsü sü pichinung asalang. Tanye ihsa turu chümü cheyang. Ihsa turu pichiba tsü tsü müpako la pichi yukhang la tsü ihsa. Chünye athreuba ihsa kasu dingla. I vike he kamara ile ipai kya kirba. Masa, masa kya?